Lo único que pasa es que como me hacía el mister, no hay mucho, guapa, no me he equivocado. Claro que pasa que además de él, un problema, tenías para menos que aquí. Además de la punta ya, Cuidado. Hay un boquerón de película. De miedo. Yo quisiera que el miedo por el que... Me voy a dormir en parada. ¿Qué tienes sueño? ¿No puedes dejar la noche? es muy bueno, por muy bueno. Mira, la playa. La canalla anda sorprendida. I ara que s'ha de gustar més això, I tant. Sí. Vinga, guapo. Vale, posa el tiquet. Adéu. No, perquè és per mi. Vinga, adéu. Y eso teniendo trabajo. Esto, al final, Mira, todos los tiene una parada pequeñita. Ahora le preguntaba a esa chica si quería hacer para mi nieta. ¿Qué tiene? Esa chica. Le faltaba hacer para mi nieta. ¿Hay que buscar tu nieta de trabajo? Mira, que no le guardaría. Tenga buen día, adiós, gracias.